Hun nautang sungah Nipi 27na Lungdamna Lai Siangtho, Luke Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luka a lian 17, a neu 5 pan 10 ciang. Tua ciangin nungzuipite in Jesu kiangah, "Ka upna uh hong khangsak in," a ci uh hi. Topa in zong, "Note in ankam tang khat cia bang upna na neih uh leh, hih nailung ankung kiangah, 'Na zung tawh kibotkhia in, tuipi sungah va po in,' na ci uh leh, na thu uh hong mang ding hi. Note in nasem khat nei-in, lo kuanin ahi zongin, tuucingin ahi zongin, hong ciah ciangin ama kiangah, 'Hong pai pah inla, an nekna sabuai-ah hong tu in,' a ci ding note lakah kua om na hi uh hiam? Ka nitak ankuang hong lui inla, an ka nek tui ka dawn khit matengin kawnggak inla, an hong pia in. Ka kham khit ciangin nang na ne na dawn thei pan ding hi, nasempa kiangah ci zaw ding hi lo ahi hiam? Nasempa in a topa thupiak bang zui ahih manin ama tungah a topa a lungdam ding hiam? Tua mah bangin note in zong no tunga a hong kisawl khempeuh na sep khit uh ciangin, 'Kote in a kizen lo nasemte ka hih manun ka sep ding zah bek uh a sem ka hi uh hi,' na ci ding uh hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.